nina gĩtango kĩa mũrigo wa mũtũrĩre kĩrĩ moko-inĩ ma Kenya Kwanza. Sisi tunataka tushike uchumi, tushike taifa letu. Na mimi nasema hivi, jana wana Azimio walitoa manifesto yao. Wakasema wanataka wapige marufuku mitumba. Si walisema? Si walisema? Hawa jamaa hawaelewi Wakenya wanapata tabu. Mimi nataka niwaambie wale wote wanafanya biashara ya aina zote, wale wanafanya biashara ya mtumba, watu karibu milioni 2 wanafanya hiyo biashara. Mimi nataka niwahakikishie hakuna mtu ataharibu biashara yenu. Sisi tutafanya kazi na nyinyi. Ripotera Inoro TV Jitago Julius Kareithi wa Munene. Na kemutiriria wa munini wa President Dagitari William Ruto kihitahito-ini gia thingiraini wa Iregi Rigathi Gachagua augite ati kioneki kiria mung'ethaniro wao uruguritie gitire na muthingi murumu wa kwarahura utonga wa bururi. Mugithi-ini uria atongoretie kuhungura kaunti-ini cia Murang'a, Kirinyaga na nginya Nyeri. Rigathi augite ati mwihoko wa gukura Mukenya kuma ukombo-ini wa wagi wa mbeca uri hari mibango-ini iria mararira. Rwanyambura no ina riboti ino na njira ndikiro. Mugithi uria ubatithitio ta wa kuirigira ngwataniro ya Kenya Kwanza kura cia kirima ugitongorio ni mutirithia wa munini wa President Rigathi Gachagua uhungurite kaunti-ini cia Murang'a, Kirinyaga na Nyeri. Na Ngai ora tuhoyaga ni agutuiguira tha atuhe thirikari ya mundu wethina, mundu wanararira, mundu kuiguira ndutha, atucokie gitio kia andu aitu. Niguo andu aitu kuri undu kana mundu kana kindu gikugiria William Samoei Ruto na incoming Rigathi wa Gachagua mathurwo. Kuri andu marathiururuka guku makiugaga ati mbarathi ni igiri, ati mweretwo William Samoei Ruto iria ngegetwo Raila Odinga. Andu a mukurwe-ini uhoro wa ma, mbarathi ni imwe igwitwo William Samoei Ruto. Atongoria gitaru gia gatagati mwahu-ini wa Kenya Kwanza magitura marima kioneki kia Azimio la Umoja One Kenya Alliance maroiga ati gitiambirwo muthingi wa gukinyaniria mibango miingi na marera a Kenya ati mwahu uyu woteti noguo wina uhoti wa gukuria Kenya. Kama kuna kitu unaahidi wa Kenya ufanye saa hii. Wacha kuahidi wa Kenya. Wewe uko na serikali na ndugu yako, ile munaahidi mufanye saa hizi. UDA inaongea maneno ya biashara venye